Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаланы бир тайпаларын йиберген Мадинагъа, гьижра этигиз, гёчюгюз деп айтып. Оьзю токътагъан Аллагьдан ихтияр гелгинчеге. Имам Бухари гелтирген токъташгъан гьадис. Айшат хабарлай, радияллагьу ангьа. Бир гюн де гетмей эди дей Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абубакар асгьабаны уьстюне, уьюне къонакълай гелмей туруп, не де эртен, не де ахшам гелмей туруп, бир гюню де Пайхаммарны гетмей эди. Гьар гюн бизин уьюбюзге Айшат, гиччи къыз, гьали де оьзюню къатын этип де алмагъан гиччи заманы Айшатны, радияллагьу ангьа, Маккадагъы вакътиси. Мадинада къошулгъан, уьйленген Айшатгъа. Айшат айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гюн геле эди бизге дей. Не де эртен, не де ахшам. Бир гюн тюш вакъти. Булар гёрген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаламны геле туруп. Абубакар асгьаба къарагъан терезеден, Расулуллагь геле тура. Абубакар асгьаба айтгъан: «Эгер де бир иш болмагъан эди буса, бир зат болмагъан эди буса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам бу бир заманда да гелмейген вакътиде гелмежек эди, бир иш болгъан», — деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам уьйню ичине гирип гелген. Гелген заманда айтгъан: «Уьйню ичинден буланы чыгъар», — деп айтгъан. Уьйню ичинде болгъан Айшат къызы да, Асма къызы да, эки де къызы болгъан Абубакарны уьюнде. Бу айтгъан: «Я Расулуллагь, булар мени агьлуларым, булардан яшырагъан затым ёкъ», — деген маънаны айтгъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Магъа ихтияр берилди гьижра этмеге, Маккадан Мадинагъа гёчмеге магъа ихтияр берилди», — деп айтгъан. Бу сёзлени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип Абубакар асгьабаны уьюне де не гьакъ айтагъанны, айтмайгъанны Абубакар асгьаба англады деп айта. Бек гьакъыллы, терен гьакъыллы адам болгъан Абубакар асгьаба. Абубакар асгьаба алгъасап сорагъан: «Ас-сухбата, я Расулаллагь? Мен сагъа ёлдаш болгъанны сама сююп тюгюлмю сен магъа ону айтагъан?» — деп айтгъан. «Сен шу сапарынга, гьижранга мен сагъа ёлдаш болгъанны сююп сама тюгюлмю магъа айтагъанынг?» — деп сорагъан. «Ас-сухбата», — деп айтгъан. «Мен сени магъа ёлдаш болгъанны сюемен, Абубакар», — деп айтгъан. О заманда Абубакар йылагъан деп айта. Гьали бу гиччи къызы Айшат, радияллагьу ангьа. Айшат хабарлай: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар досуну уьюне де гелип, оьзюню булан бирче шо сапарда, оьзюню булан бирче гьижра этегенни хабарын етишдирген заманда Абубакаргъа, мени атам йылады деп айта. Мен шо гюн болгъунчагъа билмей эдим дей. Инсан, эргиши сююнмакълыкъдан да йылап болагъанын, йылайгъанын билмедим деп айта. Шо гюн атамны сююнюп йылайгъанын гёргюнчеге деп айта. Атам сююнмакълыкъдан йылайгъанын гёрмей туруп, мен эргиши сююнюп йылайгъанын билмей эдим шо гюн болгъунча деп айта. Шолай гьижрагъа чыкъгъан, къардашлар. Ажайып сююв.